Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Usfuriyah halaman 10. Kami ulangi dari qala ba'duhum qala dawu sapa ba'duhum setengah ulama qala dawu sapa ba'duhum setengah ulama dawu al-qada'u iradatul azaliyah al-muta'alliqah bil asya' ala ma hiya alaih wal qadar ijaduhu iya ala ma yutabiqu bil ilmi. Qala dawu sapa ing dawu al-qada'u iradatu al-qada'u utawi qada iku iradatu kersane Allah oleh ngersakaken Allah al-azaliyatu kang bangsa azali apa irada al-muta'alliqatu tur kang gumantungan ta'alluq hubungan apa irada bil asya'i kelawan pira-pira perkara alama ing ngatasé netepi barang alama netepi ing ngatasé barang hiya kang utawi asya iku alaihi ing ngatasé ma wal qadar utawi qadar iku ijadu oleh mawujudaken Allah iyaha ing asya alama hale netepi ing ngatasé barang silai ma yutabiku kang metuhi apa ma al ilmu ing sifat ilmu wal qada'u utawi qada iku bimanzilatil asasi nganggon-nganggoni ing dasar wal qadaru utawi qadar iku bimanzilatil binai tetep ing dalem nganggon-nganggoni bangunan wal qada'u utawi qada iku bimanzilati alatil kaili tetep ing dalem nganggon-nganggoni takeran alate takeran wal qadaru utawi qadar iku bimanzilatil kaili tetep ing dalem nganggon-nganggoni takeran tetep ing dalem nganggon-nganggoni takeran. Wal qada'u utawi qada iku bimanzilati ma tetep ing dalem nganggon-nganggoni barang silai ma uida kang den cawisaken apa malin besi krana den enggo wal qadaru utawi qadar iku bimanzilatil lubsi tetep ing dalem nganggon-nganggoni penganggo wal qada'u utawi qada iku bimanzilati taswirin nuqosi tetep ing dalem nganggon-nganggoni oleh gambar tukang ukir as-surata ing gambar fi dhihni kang tetep ing dalem atini nukos wal qadar utawi qadar iku bimanzilati rasmiha tetep ing dalem nganggon-nganggoni garis-garise taswir surah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ba'duhum al-qada'u iradatu al-azaliyah al-muta'alliqa bil asya' alama hiya alaihi. Menurut sebagian ulama, qada itu adalah kehendaknya Allah
pada zaman azali yang hubungan dengan semua perkara. Jadi kehendaknya Allah pada zaman azali yang hubungan semua perkara itu namanya qada. Sedangkan kalau qadar itu adalah olehnya Allah mewujudkan sesuatu sesuai dengan sifat ilmunya Allah. Jadi di dalam mewujudkan sesuatu sesuai dengan sifat ilmunya Allah. Fal qada bimanzilatil asas wal qada bimanzilatil bina. Qada itu ibaratkan pondasi, qadar ibaratkan bangunannya. Jadi kalau qada itu diibaratkan pondasi, qadar adalah bangunannya. Wal qada'u bimanzilati alatil kail wal qada bimanzilatil kaili. Qada itu diibaratkan alatnya, alat takaran, sedangkan qadar itu adalah berarti alatnya takaran ini. Bimanzilatil kail berarti kalau qada itu alat takaran, qadar ada perkara takarannya, berarti yang ditakar. Nih. Berarti seumpama nih. Qadar alat takaran sama dengan gini. Oh, niki gelas. Gelas itu qada, isinya gelas itu adalah qadar. Wal qada bimanzilati ma u'idda lil lubsi. Wal qadar bimanzilatil lubsi. Qada ibaratkan pakaian, perkara yang dipersiapkan untuk dipakai, berarti apa? Pakaiannya. Qadar ada memakainya. Jadi kalau qada itu ibaratkan pakaiannya, perkara yang dipakaiannya, qadar ada memakainya. Wal qada bimanzilati taswinu qasi as-sura fi dhinihi wal qada bimanzilati rasmihi. Qada itu ibaratkan gambarnya orang yang mengukir yang ada pada di dalam pikiran atau di dalam hatinya. Qadar ibaratkan ukirannya. Jadi kalau qadar itu diibaratkan gambarnya orang tukang mengukir yang ada di dalam hati. Qadar ukirannya sudah. Berarti qada dan qadar itu selalu berkaitan. Qada itu selalu berkaitan, nggak bisa dipisahkan. Itu masalah qada dan qadar. Wal isyanu utawi kang aran maksiat, wa huwa utawi isyan iku ma barang yu'aqabu kang den patrapi apa alaihi ma. Isyan wal isyanu iku bi qada illahi tetep kelawan pepesteni Allah. Wa qadarihi lan qadari Allah wa iradatihi lan oleh ngersaaken Allah. Ai masyiati tegese kersani Allah. Fil azali ing dalam zaman azali. Fil azali ing dalam zaman azali ayil kidami tegese zaman kang kuno. Tegese zaman kang kuno wa tahlikihi. Wa tahlikihi lan oleh dadekaken Allah. Lan oleh dadekaken Allah wahid lani lan oleh ngino Allah. Lan oleh ngino Allah walaysa lan ora ono apa kelakuan iku bi amrihi kelawan perintahe Allah. Iku bi amri kelawan perintahe Allah. Wala biridhoi lan ora kelawan ridhoni Allah. Lan ora kelawan ridhoni Allah. Wala bi mahabbati lan ora kelawan oleh demen Allah. Lan ora kelawan oleh demen ing Allah.
wala bitaufiqi lan ora kelawan oleh demen Allah, wala bitaufiqi lan ora kelawan pitulungi Allah. Wa'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal isyan huwa ma yu'aqabu alaihi biqada'illah wa qadaru wa iradati ay masyiati fil azali ayil kidami wa takhliqi wa lanihi. Maksiat itu suatu perkara yang disiksa. Itu maksudnya setiap perkara yang menghasilkan siksaan itu namanya maksiat. Nah, maksiat itu juga termasuk perkara yang ditakdirkan terhadap pada qada qadarnya Allah atas kehendaknya Allah. Kapan? Pada zaman azali. Zaman azali itu kapan? Zaman azali masa sebelum kita itu wujud. Jadi sebelum kita itu wujud, semua sesuatu yang akan terjadi pada orang itu sudah dicatat pada zaman azali. Siti Fatimah itu nantinya menjadi anaknya ini. Orangnya baik, tingkah lakunya baik, tapi orang yang tidak bisa. Lah itu sudah ditentukan dulu zaman azali. Sebelum kita ada, itu sudah ditakdirkan semuanya yang benar ini. Walaisalan ora walaisa bi amri wala bi mahabbati wala bi taufiqihi. Jadi walaisalan ora ono apa isyan. Walaisa lan ora ono apa isyan iku bi amrihi wala bi ridaihi. Jadi maksiat itu tidak termasuk perintah Allah, tidak diridhai Allah, tidak disenangi oleh Allah, dan tidak dalam pertolongan Allah. Maksiat seperti itu. Jadi orang maksiat itu bukan perintahnya Allah, tidak termasuk perkara yang diridhoi Allah, tidak termasuk perkara yang disenangi oleh Allah, tapi dan juga nih wala dan bukan pertolongannya Allah. Itu maksiat. Jadi orang melakukan maksiat itu bukan perintahnya Allah. Maksiat itu tidak diridhoi oleh Allah. Maksiat itu bukan perkara yang disenangi oleh Allah. Maksiat itu bukan dengan pertolongan Allah. Kalau memang orang itu mendapat pertolongan dari Allah, mesti tidak akan melakukan maksiat di sini. Wa'lam lan ngertiyo sira anna madlulal amri satuhuni barang kang den tutuhaken perintah. Wa'lam lan ngertiyo sira anna madlulal amri ing satuhuni kang den tutuhaken perintah iku ghairu madlulin, iku ghairu madlulil iradati, ora tutu perkara kang den tutuhaken sifat iradah. Tutu perkara kang den tutuhaken sifat iradah. Fakot yang fakkah muka terkadang pecat opo al amru perintah, pecat anil iradati atau saking iradah.
Fakat yang fakamu kau terkadang pecat opo almu perintah anil irodati atau saking irodah. Kama idza qatala kaya oleh mateni sopo ibnul hakimi anai hakim mateni rojulan ing wong lanang sifat amdan kelawan bejo. Fa innal hakim makron satu hakim iku yakmuru perintah sopo hakim. Perintah bikot libni kelawan mateni anai hakim. Wala yakulan ora ono opo sopo hakim iku muridan kang ngarepaken sopo hakim lahu maring qadli ibnihi wa makna ridha utai makna ridha iku qabulus syai'i nerimu ing suci-wici wal isabati lan ganjar alaihi ing ngatasé au tarkul ta'dzibi utawa tinggal nyiksa alaihi ing ngatasé syai wa'lam annal madlulal amri ghairu madlulil iradah faqat yang fakal amru anil iradah kama idza qatala ibnul hakim rajulan amdan fa innal hakim ya'muru bi qatli ibnihi wa la yakun muridan lahu. Wa'lam annama jadi perkara yang diperintah jadi wa'lam annal madlul amru ghairu madlulil iradah. Makna dari perintah itu tidak termasuk menunjukkan, bukan berarti menunjukkan perkara yang dikehendaki. Jadi makna perintah itu belum tentu tidak termasuk perkara yang dikehendaki. Terkadang perintah itu terlepas dari perkara yang dikehendaki. Contohnya seperti kama idza qatala al-hakim. Kama idza qatala ibnu hakim rajulan amdan fa innal hakim ya'muru bi qatli ibni wa la yakunu muridan lahu. Sebagaimana anaknya hakim membunuh seseorang dengan sengaja. Jadi anaknya hakim membunuh orang dengan sengaja. Maka kalau dulu fa innal hakim, maka untuk itu hakim menyuruh agar supaya anaknya itu dibunuh. Tapi wala itu muridan lahu. Tapi perintah itu belum tentu diinginkan oleh hakim. Hakim tidak menginginkan itu. Jadi karena anaknya hakim itu membunuh, mestinya harus dibunuh anaknya hakim. Itu perintah, tapi perintah itu belum tentu diridhoi oleh Allah. Wa makna ridha utawi maknane ridha iku qabulus syai'i nerimu ing suci-wici. Nerimu wan isabatu lan ganjar ala ing atas syai'. Au tarkut ta'dzibi utawa tinggal nyiksa alaihi ing atas syai'. Jadi kalau makna ridha itu apa? Makna ridha itu berarti menerima sesuatu dan memberi pahala, atau
meninggalkan menyiksa. Meninggalkan itu ridho. Saya ulangi, jadi kalau maknanya ridho itu apa? Menerima sesuatu dan memberi pahala, atau dengan cara meninggalkan siksaan, tidak disiksa. Wa ammal mubahatu anapun utai piro-piro barang kang den wenangaken. Wa annal mubahatu anapun utawi piro-piro barang kang den wenangaken iku falaisat muka ora ono apa al mubahat iku bi amrihi ta'ala kelawan perintah Allah. Iku bi amrihi kelawan perintah Allah ta'ala. Fakullu ma muka utawi saben-saben barang. Fakullu ma muka utawi saben-saben barang. Alima kang ngudanini kang ngerti sama kang ngerti sapa Allahu Allah. Alima kang ngudani sapa Allah annahu ngerti annahu ing satuhu nikmat iku yujadu ora iku yujadu den wujudaken apa kuluma den wujudaken apa kuluma. Annahu ing satu ma iku yujadu den wujudaken apa ma arada ngersakaken sapa Allah. Arada ngersakaken sapa Allah wujudahu ing wujude kuluma. Sawaun amara padha uga perintah sapa Allah bi kelawan kuluma aulam yakmur uta ora perintah sapa Allah ing uta ora perintah sapa Allah ing. Jadi wal mubahatu falaisa bi amrillah. Jadi perkara yang mubah, perkara yang diperbolehkan itu tidak diperintah. Fakullu ma alimallahu ta'ala anau yajudu arada wujudahu sawan amara bihi aw lam ya'mur. Di setiap perkara yang diketahui oleh Allah itu diwujudkan serta dikehendaki wujudnya. Ya Allah, wa kullu ya Allah. Setiap mana ya. Jadi setiap perkara yang diketahui oleh Allah itu mesti termasuk perkara yang dikehendaki wujudnya, baik itu dalam perintah Allah atau tidak, diperintah atau tidak. Ini di setiap perkara yang diketahui oleh Allah, apanya annahu yujadu arada wujudahu. Jadi setiap perkara yang diketahui oleh Allah itu memang oleh Allah dikehendaki wujudnya, baik diperintah oleh Allah atau tidak, baik wujudnya itu diperintah Allah oleh Allah tidak. Sumaklam muka nuli ngertiyo siro. Sumaklam muka nuli ngertiyo siro annal kafiro ing satuhuni wong kafir.
Annal kafiro ing satuhune wong kafir iku makmurun den perintah sapa kafir bil amali kelawan amal. Iku makmurun den perintah sapa kafir bil amali kelawan amal. Kama koyok barang silaima huwa kang utaima iku makmurun den perintah. Iku makmurun den perintah bil imani kelawan iman. Bil imani kelawan iman. Wahada utawi ikilah kaunul kafir makmurun bil amali. Jadi wakul wahad mana benar? Summal kafiru cuma lam mukon nuli ngertiyo siro annal kafiro ing satune wong kafir iku makmurun den perintah sapa kafir bil amali kelawan amal. Kama kaya barang wa kang utama iku makmurun den perintah apa mabil imani kelawan iman. Wahada utawi ikilah kaunul kafir makmurun bil amari kama wa makmum bil iman iku inda syafi'iyati mungguwe madhab syafi'i. Iku inda syafi'ati mungguwe madhab imam syafi'i. Khilafan halinulayani opo asyafi'iyah lil hanafi maring madhabnya imam hanafi. Haitsu qala ing dalem sekiranita qala ing dalem panggonan dawuh sapa Hanafi dawuh al kafiro ing wong kafir. Annal kafiro ing satune wong kafir iku la yakunu ora ana sapa kafir iku makmurun den perintah sapa kafir bil amali kelawan amal. Bil amali kelawan amal kama kaya barang gua kang utama iku makmurun den perintah apa ma bil imani kelawan iman. Jadi kafir, orang kafir itu oleh Allah diperintahkan untuk beramal, diperintahkan untuk beriman. Ini. Jadi orang kafir itu ya diperintahkan untuk beramal dan juga diperintah sebagaimana orang kafir itu diperintahkan untuk beriman. Seperti ini menurut mazhabnya Imam Syafi'i. Kalau menurut mazhab Hanafi bagaimana? Kalau menurut mazhabnya Imam Hanafi, annal kafiru la yakunu ma'murun bil amali bal huwa ma'murun bil iman. Jadi kalau masalah orang kafir itu oleh Allah diperintahkan untuk beramal, bukan diperintahkan untuk iman. Tapi kalau menurut Imam Hanafi gimana? Orang kafir itu tidak diperintah beramal oleh Allah, bal huwa ma'murun bil iman. Tapi orang kafir itu diperintah untuk iman, bukan diperintah untuk amal. Kenapa? Karena orang kafir beramal apapun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau orang kafir itu diperintah beramal sebagaimana juga diperintah beriman. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i, orang kafir itu di samping diperintah untuk beramal, diperintah untuk beriman. Tapi kalau menurut mazhabnya Imam Hanafi bagaimana? Menurut mazhabnya Imam Hanafi, orang kafir itu tidak dianjurkan beramal, tapi dianjurkan untuk iman. Jadi kalau iman dianjurkan, saya ulangi. Jadi orang kafir itu tidak diperintah untuk beramal, tapi diperintah untuk beriman.
Ini menurut mazhabnya Masya. Kalau sedangkan khilafan Hanafi, kalau mazhabnya Imam Hanafi, orang kafir itu tidak diperintahkan untuk beramal, tapi diperintahkan untuk beriman. Ya ayyuhalladzina, dari kami cukup sekian. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.